Дьэ ити курдук Владимир Михайлович Другин хотонугар бөтүү, кууруссалар, ньирэйдэр, хас да оҕолоох сибиинньэ, казалар барын хачыйдык ыаллаһан бу кыстыгы этэҥҥэ туораатылар. Казалар элбииллэрин хаһаайын ыам ыйыгар күүтэр буоллаҕына, ынахтар төрүөхтэрэ саҕаланан билигин биэс ньирэй минньигэстик кэбинэр. Сэргэстэһэ казалар миҥирииллэр, аттыларыгар ийэ сибиинньэ оҕолорун аһатар, бөтүүгү саппа уопсан куурусса хахаарар. Бэйэлэрэ үөрэнэллэр, түргэнник түргэн баҕайытык үөрэнэллэр, сүөһүлэр эмиэ үөрэнэллэр. Иннинэн үчүгэй. Казаны ыллаҕына дьонно бэлэхтээбиттэрэ үс казаны, оҕолоох казаннар. Аны ыалдьыбытым. Онтон ыксыйабай элбэтэр элбээн Владимир Михайлович былырыын саҕалааччы фермер граҥҥа кыттан үс мөлүйүөннээх субсидиянан өйөнөн биир миэстэлээх хотон туттубут. Эбии сүрбэ сүөһүнү атыылаһан билигин түөрдантан тахса хороҕор муостааҕы иитэр, онтон сүрбэ үһэ ыанньык. Саха ыала бааһынай хаһаайыстыба улуус киинигэр баар 17 бааһынай хаһаайыстыбаттан эдэрдэрэ уонна сайдар кэскиллээхтэрэ. Бааһынай хаһаайыстыбалары кытта үлэлэһэбит, актыыбынайдык, көхтөөхтүк. Владимир Михайлович наһаа кыһаллар сайылыктааһыҥҥа өссө биһиги докумуонун эккирэтиһэн, көмөлөһөн, күүс-көмө буолан биэриэхпит, көмөлөһүөхпүт. Улуус киинигэр оттуур сири булуу, анатыы өрүү кыһалҕалаах, онон Другиннар Чөркөөххө сирин аймалаһан бу кыһалҕаттан төлөрүйбүттэр. Маны тэгэ субсидия харчытынан анал техника атыылаһан, от үлэтин көмөлөөн уһаппакка үмүрүтэн кэбиһэллэр. Билигин үүтү хото үрүлүтэн, үс оҕолоох дьиэ кэргэн үрүҥ аһа дэлэйэн абыраммыт. Оо, хатыласпаппыт. Бэйэбитигэр үүт ас дэлэй. Үүт туттара сылдьабыт. Бу ыһылга 30 тонна туттараттаахпын, доҕордаахпын. Аны уже туттаран арааттыбыт. Инникитин Владимир Михайлович хотонун өссө тупсаран, сүһүтүн ахсаанын элбэтэн, үлэни өрө тутар майгытынан соруктарын толорорго бигэтик ылсар баҕалаах. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.